Zaczął się sezon na cukinię, pyszną, plenną i zdrową. Wielu ogrodników ją uprawia, ale nie wszyscy wiedzą, co zrobić, gdy ma większość kwiatów męskich. Zastanawiają się, czy powinni odcinać jej liście, a może znudziły im się potrawy, które z niej przygotowują i szukają nowych inspiracji. Dzisiaj chciałabym odpowiedzieć Wam na te wszystkie pytania, przypominając wcześniejsze porady z mojego kanału. Zapraszam. Wiele osób pyta o niski plon lub częste pytanie, które jest w internecie, że na przykład cukinia lub podobne lub patisony mają kwiaty, ale tylko męskie, więc nie owocują, ale one odpadają i plonów nie ma. Tak to już jest, że najpierw te uprawy mają owoce męskie i nieraz jest ich dość dużo, a żeńskich brak. Co wówczas robimy? Po prostu ręcznie je usuwamy. Musimy je oberwać, pozostawiając po jednym lub dwóch kwiatkach. Ona, chcąc zachować gatunek, natychmiast zaczyna puszczać żeńskie i owoców będzie sporo. U mnie zawsze jest tylko kilka sztuk w ogrodzie, 6, 8, a jednocześnie sąsiedzi i znajomi wywożą owoce taczkami, dlatego że jest ich naprawdę bardzo dużo. Po prostu ona zaczyna od męskich, trzeba je pousuwać i zmusić do tego, żeby wytwarzała jak najwięcej owoców żeńskich. Drobna, ale ważna porada. Może ktoś z niej skorzysta. Jeżeli z jakiegoś powodu chcemy usuwać liście dyni, cukinii, kabaczka, patisona, to nie róbmy tego w całości. To znaczy, że usuwamy liście, ale całą łodyżkę pozostawiamy. Odcinamy tylko to, co na końcu, czyli sam liść. Dlaczego? Kiedy odetniemy całość, roślina dostanie sygnał, że go nie ma i będzie się starała to nadrobić, puszczając kolejne, a więc zamiast zająć się rodzeniem owoców w pierwszej kolejności, skupi się na liściu, a dopiero później pomyśli o tym, na czym nam zależy. W przyrodzie musi być zachowana pewna kolejność. Najpierw masa zielona, a dopiero później owoce. Możemy ją oszukać, pozostawiając całą łodygę. Braku końcówki łodygi ona nie odczuje. Sygnału, że go nie ma, też nie będzie, więc będzie nam dalej mocno owocowała. Koniec sezonu upraw ogrodowych, wiele plonów, z których nie wiemy, co przyrządzić nowego, a dotychczasowe dania już nam się przejadły i poszukujemy czegoś innego. Chciałabym Wam podpowiedzieć coś zupełnie innego, a jednocześnie pysznego, czyli tort cukinii, który może być doskonałym daniem zarówno na codzienny obiad, na niedzielne przyjęcie dla rodziny, jak i daniem, które możemy przygotować na każdą okazję, również tę uroczystą. Nie tylko świetnie się prezentuje, ale jest też rewelacyjny w smaku. Tort z cukinii. Teraz jest sezon na cukinię i na pewno każdy z Was ma problem, co nowego jeszcze można przygotować dla swojej rodziny. Ja zrobiłam tort z cukinii, czyli musimy wziąć cukinię, obrać ją i zetrzeć. Następnie ją lekko posoliłam i odstawiłam. Do miski dałam trochę majonezu, trochę jogurtu
upiekłam papryki, oczywiście zdjęłam z nich skórkę, pokroiłam drobno, wrzuciłam do tej masy, dodałam przetarty czosnek i całość zblendowałam. Pokroiłam koperek, który po zblendowaniu dodałam do tej masy. Do cukinii, która już odstała chwilę, i najpierw oczywiście odcedziłam ją, mocno wycisnęłam, dodałam trochę mąki, trochę jajek. Proporcji nie podaję z tego względu, że każdy zrobi ją po swojemu, według tego jak lubimy, ale generalnie ciasto musi mieć konsystencję gęstej śmietany. Także to wygląda tak po odciśnięciu. Mąka. Tutaj już jest ciasto wymieszane, dodałam jeszcze troszeczkę koperku, ale nie musicie. Trzeba usmażyć placuszki. Jakiej wielkości? No takiej, jakiej chcecie mieć tort. Ja zrobiłam to na takiej większej patelni. Smażymy placuszki jeden po drugim. Później bierzemy i każdy z nich przekładamy. Na każdy wykładamy masę i pomidory. I tak warstwami. Im więcej pomidorków, masy, no tym fajniejszy. Znowuż nie przesadzajcie, bo będzie wyciekać. I tak układamy warstwami, aż dojdziemy do końca. Na koniec też przekładamy masą, obkładamy pomidorami, posypujemy koperkiem. Można na chwilę to wstawić do lodówki, żeby bardziej się ścięło. Wierzcie mi, że jest przepyszne. A jeszcze do tego barszczyk czerwony, no to już w ogóle pycha. Ja tak podałam i rzeczywiście tort zrobił furorę. Także serdecznie zapraszam i życzę Wam smacznego.